Vau, wow, Piret, selline koht. Jaa. Mõtlesin, et järgmine lõunasöök on minu kulul ju. No lõpuks ometi. Siis ma mingit lihtsalt kohta ei vali sulle. Lihtsalt üks asi, mida ma tahan Jüri sulle nüüd öelda, et sa pead aru saama, et me oleme jõudnud ikkagi restorani. Et noh, selles mõttes muidu kõik väga hästi, aga lihtsalt kui sa praegu sööd, eks sa pead arvestama, et täis suuga ei räägita, ei mätsuta, ei lurista. Noh, ei, lihtsalt räägin. Ega ma pahaga ei mõtle midagi. Mina? Sina, jah. Ma olen kunagi midagi sellist teinud, mis sa praegu ütlesid. Mõned korrad nagu on võibolla, noh, võibolla kogemata sul tulnud, aga no proovi lihtsalt täna kuidagi. Ei, midagi paha pärast, noh. No nagu sa ise meenutasid, et noh, tegelikult, no lihtsalt ära tee häbi mulle. Tere! Asetan teile siia lauale, palun meie menüüd. Tooksin välja meie tomat ja mozzarella, mis on eriti värske mõnus algus, aga kui soovite midagi toekamat, siis kindlasti meie veise tartar. Mina vist võtan küll selle mozzarella. Ja. Mulle läheb alati tartar. Tartar. Ükskõik mis asendist. Pearoas siis tooksin välja kindlasti meie marunaka veise, mis on selliste mõnusate Jaapani paraste matsetega. On siis sellise mõnusa praetud sushi riisi peal ja siis mainiksin ära ka meie kohakala, mis tuleb Peipsi järvest ja mis on püütud eile öösel. Nii et ekstreemselt värske. Koha müüdud mulle kohe nüüd. Ja. Ma luvan, Piret, sa ei pea kordagi häbi tundma. No nii. Ha, tuleb. Siin on siis teile kõigepealt meie imemaitsvad mokteilid. Samuti on teile meie peakokka poolt väike tervitusamps. Ja kuule. Siis väikse. Ei jõua ära oota. Osa. Jüri. Jüri. Noh. Meil ei olnud kokku lõpet või? Vabandust. Ja siin on teile ka esimesed Rakvaloon. Sul oli nuganüri või? Noaga või? Ma mõtlesin, et võil teib nagu. Siin on siis päevakangelased. Palun! Kuidas kodus kõik hästi jah? Ja? Kodus on kõik hästi jah. Laps kõib lasta ajas. Täna küsimust jah. Väga hästi on jah. Endal. Ei, mul on kõik anna. Sa võid pärast ka rääkida ka. Mis on? Robi tuli just, et lõpeta ära. Miks sa niimoodi kuulutama pead siin? Mis kapsas see on? Ma tundin täitsa mõnus. Ja oligi siis selle rohk. Oi! Jüri, kas ma pean meelde tuletama sulle, mis võistlus meil oli või? Sul on täiesti õigus. Ma olen läinud üle piiri ja ma ei taha seda head toitu küll kuidagi halvustada. Need suurepärased maitsed siin veise sees. Tõmba käima, no mis ma oskan jääda. Aga ma proovin. Kui sa ilusasti ära sööd, siis saad magustoitu ka võibolla. Nii. Lõppe sa jälgi väga nagu täiesti uuesti sündinud. Ma räägin sulle. Nii tore. Aga kuidas selle magustoiduga jääb siis? Selle sa pead saama. Sa oled seda täiesti välja teeninud. Ja sina endiselt maksad, jah? Mina maksan, jah. Nii. Ja palun. On valge šokoladitoorjuste kokk. Peal on värsked marjad, varika kuli ja basiiliku jäätis. Aga tead. Mul on kõht täis, sa oled olnud tubli. See on ainult mulle. See on sulle. Lõunaid. Suur aitäh. On ainu, jah. Pühapäeval muuses kella 11. on siin brunch siin Pajuvillas. Ma mõtlesin, et peaks tulema. Tuleme, võtame pered kaasa ja siis teed mina välja. Siis teed sina välja, super. Aga ütlesin, et ma sain lõpuks päris hästi hakkama. Nii hea, täitsa uus inimene. Tähme tööle tagasi. Maksame ära, jah. Tähme maksame ära, jah. Siis paneme. Tere, me nüüd maksame ära selle. Jaa, printin teile kohe arve ka. Jaa, palun.
Nii. Jaa. No kuule, väga helde sinust selles mõttes, ma ütlen. Ma vastasin just, et mul ei raakut maa. Mida? Raakut ei maa. Sul on. Nalja teile. Tuleb kaardiga või sulas? Ma kuidas tuleb siit pilet? Kas saab praegu ise ära maksta? Mul ei ole raha. Jaa. Tuli välja, et me mõlemad kogemata oleme unustanud rahakotid maha. No Piret, selles mõttes pidi maksma. Äkki on võimalus, et me kuidagi peseme nõusid. Nõusid on mida pesta. Aitame teenindada. Võime aidata teenindada, meil praegu aega on. Kas teil tervisetõendid on olemas? Autosõidu. Ei, ikka teeninduses töötamise jaoks on vaja ikka tervisetõendit. Mul ei ole. Sul ei ole. Mul ka kahjub see ole. No mul paari teed on. See läks küll praegu väga hästi. Väga hästi läks. Ei, no aitäh, Piret. Tõesti väga tore kogemus. Õnneks oli toit ja... Mul on appi sul. Kaua peame siin kastma. Päris palju taimi on siin.